Is mise Anna Frater à Eilean Leòdhais. Màiri Iain Mhurchaidh Chaluim. Mo sheanmhair, a chaill a h-athair air an Iolaire. Bhon a' Bhliadhn' Ùr, 1919. Tha mi nam shuidhe ag èisteachd ribh, agus tha mo chridhe a' tuigsinn barrachd na mo chloisneachd, 's mo shùilean a' toirt a-steach barrachd na mo chluasan. Ur guth sèimh, ur cainnt ag èirigh 's a' tuiteam mar thonn air aghaidh fhuar a' chuain, 's an-dràsta 's a-rithist a' briseadh air creag bhiorach cuimhne, 's an sàl a' tighinn gu bàrr ann an glas-chuan ur sùilean. Bha e air an ròp an uair a bhris e. Agus bhris ur cridhe cuideachd le call an ròpa chalma air an robh grèim gràdhail agaibh fhad 's a bha sibh a' streap suas nur leanabh. Agus aig aois 10 bliadhna, cha robh agaibh ach cuimhne air a' chreig a bhiodh gur cumail cùmhnard, 's gach dòchas a bha nur sùilean air a bhàthadh tron oidhche ud, 's tro gach Bliadhn' Ùr a lean. Chàraich iad a' chreig agus dh'fhàg sin toll. Chruadhaich an sàl ur beatha agus chum e am pian ùr, agus ghiorraich e nur sùilean cho goirt 's a bha e riamh. Agus tha pian na caillich cho geur ri pian an nighean, agus tha ur cridhe a' briseadh às ùr, a' cuimhneachadh ur h-athar. Oir bha athair agam. Màiri Iain Mhurchaidh Chaluim. My grandmother, who lost her father on the Iolaire on New Year's Day, 1919. I sit listening to you, and my heart understands more than my hearing, and my eyes absorb more than my ears. Your soft voice, your speech rising and falling like waves on the cold surface of the sea, and now and again breaking on the sharp rock of memory, and the brine rises up in the grey seas of your eyes. He was on the rope when it broke. And your heart also broke with the loss of the sturdy rope which you had clung to lovingly while you were growing up as a child. And at 10 years of age, you had only a memory of the rock that used to keep you straight. And every hope that was in your eyes was drowned on that night and through each new year that followed. They buried the rock, and that left a hole. The salt hardened your life and kept the pain fresh, and it stayed in your eyes as stinging as it ever was. And the old woman's pain is as keen as the girl's, and your heart breaks anew, remembering your father, because I had a father. Nis, an adharc. A chaora bheag cheann-dubh, sùil chaomh gun tuigsinn, gun chumhachd, ach a' faireachdainn an fheamhais air do chlaidheamh, is am fuachd a thig le gluasad cruaidh. Chuir iad chun an rùd thu, rùd mòr maol bàn. An aon rud, an aon rùd, bliadhna às dèidh bliadhna, agus uain gan leantainn nan tìd, uain le aodainn bhreac. Cha mhòr nach robh iad leat, airson ùine ghoirid co-dhiù. San uair sin, rinn iad molt de gach uan treun, làidir, fiorann, dèanamh feòil gad fheòil, agus na h-uain bhoireann air an cleachdadh mar thu fhèin, air am biathadh airson beothachadh an ginealaich fhèin dhan ìobairt. Agus thagh iad an t-uan fiorann bu laige a bh' agad, agus dh'fhàg iad esan slàn gu bhith na rùd, 's fios nach cuireadh e dragh air na caoraich, 's nach deigheadh e thabaist ris an rùd bàn a b' àill leotha. Ach cha do chuimhnich iad gun robh fuil a' chinn duibh ann, nach do chaill a neart tron tanachadh, agus cha do mhothaich iad an ath chnap air a cheann a dhèanadh adharcan fhathast. Domestic. An 9mh latha dhen Ghiblean, 1992. Chaidh a pronnadh a-raoir a-rithist. Dà shùil dhubh agus gàirdean briste mar phàigh airson a gaol. Ach cha b' esan a rinn e. 'S e neach a thug air a dhòrn a thogail agus làrach fhàgail na h-aodann. Agus 's ise bu choireach, bha a biadh air fàs fuar fhad 's a bha i a' feitheamh ri tilleadh on taigh-òsta. Cha bu chòir dhi bhith air an teine a leigeil bàs. Thàinig na poilis a-rithist. Agus dh'inns i dhaibh a h-uile càil. Deòran nam bliadhnaichean a' tuiteam aiste, a beatha a' sgaoileadh mar chasan, ga fàgail lurmach air na leabhraichean aca. Chunnaic i na patan dubha air a h-inntinn, agus gheall i gum briseadh i glan air falbh o bhrùidealachd, 's gum biodh beatha ùr aice, beatha shaor, ghlan, fhallain. Ach an dèidh sin, nuair a thàinig e le plaide agus facail bhlàth an aithreachais, le leisgeul agus làn bhreug, chreid i e, agus chaidh i dhachaigh leis aon uair eile. Aig an Fhaing. Nam sheasamh thall aig geata Phrairie, feur glan fom bhòtannan, fàileadh an nib, gu fann, gu neo-chinnteach, a' nochdadh mu mo chuibhlean. 'S mi a' coimhead càch cruinn, Lochlannaich le chèile, timcheall air an fhaing. A' bruthadh nan caorach, guthan àrda ag èigheachd, 's a' gearan, 's a' gàireachdainn, 's gach druim thugamsa, gam ghlasadh a-mach. Mi seasamh 's a' coimhead, 's a' feitheamh airson facal mo ghluasad gu feum. Mi siubhal gu slaodach, a' cruinneachadh nan uan, 's gan ruagadh romham a-steach gu càch. Uain a' ruith gu mialaich m' adhair, boinneagan uisge mar mhillean mìolan a' leum às an nib, agus crathadh ceann nan adharcan, fliuch, fuar, feagalach, a' dèanamh às. Ceum no dhà eile, 's chì mi aodainn nan adhar, mo làmhan fhìn a' breith air cloinn, fàileadh an nib air mo chorragan, peant a' comharrachadh mo chasan, poll dubh bog air mo bhòtannan, 's mo chànan fhìn nam bheul. Luachair. Nam shuidhe aig an uinneag, a' coimhead air an fheur ghlas am measg an luachair. Far an robh iodhlann Sheonaid Iain, às am biodh i a' ruagadh clann a' bhaile, mus milleadh iad na lusan aice. A-nis chan eil fiù clach dhen a' bhalla a bha mun cuairt ri fhaicinn. Agus chan eil a' fàs ann ach canach geal agus feur uaine, 's an luachair a' feitheamh, 's a' tighinn nas fhaisge, nas fhaisge. An Teasach. A' crochadh fon t-slabhraidh tha an coire a' cur a sheanair às, agus na corran a th' annainn a' goil leis an teas a th' ann airson ar sinnsearan a spùtadh a-mach nan ceò. An cridhe blàth chaidh a ghluasad le gaol is cleas is ceòl, a' falbh air àile aotrom gun fiù 's fead. Ach èistibh ri mo choire-sa, gus an cluinn sibh mo sgreuch, ma thòisicheas an teine ri mo sheanair a thoirt asam. Tuagh. An robh dùil agaibh, nuair a bha sinn nar suidhe ann am bothan beag fasgach, No robh sibh ann an uamh, a' cur faobhar ris na h-oirean agus ga cheangal ris a' mhaide gun robh luach ann? An robh dùil agaibh gum biodh na ginealaich ri teachd a' coimhead air le iongnadh? An robh beachd agaibh nuair a chaill e adhbhar agus a chaidh a thilgeil dhan an ògrach gun robh e prìseil? Dè chanadh sibh nam faiceadh sibh sinne a' cladhach às na h-ògraichean gus eòlas fhaighinn oirbh? Am biodh sibh moiteil gun robhas mu dheireadh thall a' moladh cumadh na cloiche agus obair ur làimh? An cuireadh sibh ceist oirnn, a bheil càil againne a' sìoch fhàgail? A bheil càil againne a tha gu feum? A bheil càil againne a sheasas? No a bheil an t-ògrach falamh? Morgan. 'S fheàrr Gàidhlig bhriste na Gàidhlig sa chiste. Ach a bheil sin dha-rìribh ri ràdh nach bu chòir dhuinn fiù 's feuchainn ri càradh? Gun dèan Morgan a' chùis an àite creig. Ialad. Bha i air searg gun teagamh. An ialad aig bun a' ghàrraidh, a bha uair cho pailt agus cho brèagha. Ach bha meuran caola fhathast oirre air an tigeadh blàth as t-samhradh le beagan cùraim. Thàinig na gàirnealairean. Thuirt iad gum b' urrainn dhaibh a sàbhaladh. Gheàrr iad slatan, thug iad leotha iad agus phòs iad iad ri iùbhraichean, daraich, seilch, gus am fàsadh craobhan ùra, ged nach biodh na sìtheanan cho brèagha, no am fàileadh cho cùbhraidh, agus thuirt iad ialad ris. Ach tha an ialad agamsa fhathast aig bun a' ghàrraidh, 's i searg. Brexit. Na rùid air gach taobh dhen an fheansa a' bleagsaigeadh a chèile agus na puist fad mhìosan. Gus an tàinig vet, mar a thàinig vote, 's gun d' fhuair sinn a-mach nach robh againn ach treud de ghirmeagalan. Luchd ùr na Beurla. Cha bhruidhinn iad ar cànan no air, ach le feannaid agus tàradh. Ghabh gach facal agus briathar magadh agus fuath. Those Gaelic people, canaidh iad, mar nach buineadh iad dhuinn. A' dèanamh dìmeas air an seinnsearachd fhèin, 's iad dhen a' bheachd gu bheil sin gam fàgail nas beartaiche. Chan eil iad a' tuigsinn gu bheil an sporan falamh. Bachelor Buttons. Nam shuidhe san t-searmon madainn na Sàbaid, na suidheachain faisg air a bhith falamh. Salm, ùrnaigh, salm, leughadh, salm. Thòisich an searmon agus thòisich saidhearachd annaiseil còmhdach plastaig ga thoirt far na siùcairean. Cha b' ann mar siud a bha. Mi a' smaoineachadh air an eapraig làn bachelor buttons ga thoirt a-mach à pòcaid mo sheanmhar, agus ga ghluasad bho làmh gu làmh, gun fhuaim, fad an t-suidheachain. 'S an eapraig falamh ga thilleadh air ais. Sinne mar na siùcaran, gach aon na chùmhdach plastaig fhèin, agus cruaidh fheum againn air neapraig. Amhlagan. Na h-amhlagan am falach fo na luathra, a' feitheamh ri fad, dhèanadh caoran a' chùis, gus am faigh an teine grèim, 's gun deigheadh e na lasair. Ach 's e th' againn ach an teasadair a chaidh a cheannach on am bùth. Plug ga stobadh a-steach dhan a' bhalla, sinn dhen a' bheachd gun cùm na lasairean fuadan blàths rinn. Cha tàinig an teas sin às an talamh, às an riasg, agus chan fhàg e luath às a dhèidh. Leòmhann cadalach. An leòmhann a' coiseachd a-null 's a-nall, a' coimhead a-mach air an t-saoghal. Chan eil e eòlach air teas Afraga, 's ann an seo san dùthaich fhuar a rugadh e. Chan fhaca e na raointean fada, 's chan aithne dha sealg. A bhiadh air a thilgeil a-steach thuige dà uair san latha, 's gun aige ach ri laighe sìos is ithe. Na bhruadar, tha na raointean fada roimhe, teas na grèine air a dhruim, beagan eagail air nach fhaigh e biadh, ach neart na èithean agus saorsa. Gus an latha a chaidh doras na cèidse fhàgail fosgailte. Chuir e a shròin a-mach agus thionndaidh e air ais. Leuthadh. Cha robh mi an dùil gum biodh seo cho duilich. A bhith a' gabhail ceum air ais, a' leigeil leat fhèin do shlighe a lorg, tro lèig a' mhì-chinnt eadar leanabh is inbheach. An cothrom cugallach a' leum bho thaobh gu taobh, is gàir' is deòir dha rèir. Fios nach dèan trì lùth latha do shlànachadh, do shocrachadh a-nis. A' gabhail ris nach eil maisteas a' tilleadh an teas-mheadhan do bheatha, ach air an iomall. 'S gum feum thu do chrìochan fhèin a dhealbh. Mo dhòchas gum bi àite ann dhòmhsa, na dh'aonar do shiubhail, 's mi a' strì gun a bhith nam bhacan. A' feitheamh. Bha sinn a' coimhead na bha a' tachairt o na sgìrean eile, 's a' guidhe 's ag ùrnaigh nach tigeadh e oirnne. Taing dhan a' chomhan sgìth 's do Chalmac, cha tàinig fhathast. Buabhall fabalaidh. Duilich. Buabhall fabalaidh. Chuir e stad air mo choiseachd. Cha b' urrainn dhomh mo shùilean a chreidsinn. Speuclairean ann no às. Buabhall. Ann an lot. Ann am pàipear-lèireach. Sin gus an do ghluais e. 'S gun do thuig mi, brèagha 's gun robh e, nach robh ann ach each geal, agus nach robh às an adharc a bha a' stobadh a-mach às a bheul ach post an fheansa dealain a bha ga chumail na àite. Sin agaibh suaicheantas na h-Alba san là an-diugh. Obair-latha. Seall air a' fhalbh, a' ròn ris an talamh, a' leantainn fàileadh a' chait. An cat fhèin na shuidhe air muin post a' gheata, a' coimhead air a' chù, a' snòtraich gu h-ìosal. Tog do cheann, a chuilein, tog do cheann. Am Plìob. Oidhche Shathairn, 's tu nad shuidhe sa tì, a' coimhead an telebhisean, 's do phoca ri do thaobh làn chanaichean donn. Mi fhìn 's mo bhràthair nar falach air do chùlaibh. 'S an-dràsta 's a-rithist bheir thu dhuinn deoch bheag gun fhiosta dha mo sheanmhair. Nam faiceadh i thu, thòisicheadh i a' trod. Bheir thu dhuinn ar levies airson siùcaran a cheannach aig a' bhan. Bheir thu dhuinn rud sam bith a dh'iarradh sinn. Leigeadh tu dhòmhsa dol do chíoradh, ged a bha thu maol. Dheigheadh sinn sìos dhan a' chladach airson peile a lìonadh le faochagan. Agus dh'itheadh sinn duileasg nar suidhe air creig. 'S shealladh tu dhuinn na rudan iongantach a bha beò 's a' fàs ri taobh a' mhuir. Shaoil mi gum biodh tu ann gu bràth. Cha robh saoghal ann às d' aonais. Gus an oidhche ud san do chailleadh tu air na creagan a mharbh d' athair. Gus an do sguir mi a dh'ùrnaigh gum faigheadh iad sàbhailte thu. Gus an do dh'fhalbh mo dhòchas le dearbhadh do bhàis mìosan às a dhèidh. Bhris mo shaoghal an oidhche sin. 'S ged a chaidh a chàradh, tha pìos dheth fhathast a dhìth agus bidh. The Bleep. Saturday night, and you sat on the settee watching the telly, with your bag by your side, full of cans of lager. Myself and my brother hiding behind you, and now and again you would give us a sip behind my granny's back. If she saw you, she would give you a row. You would give us our levy to buy sweets at the van. You would give us anything we asked for. You let me comb your hair, even though you were bald. We would go down to the shore to fill a pail with winkles, and we would sit on a rock and eat dulse. And you would show us the strange things that lived and grew beside the sea. I thought that you would be there forever. There was no world without you. Until the night you were lost on the rocks that killed your father. Until I stopped praying that they would find you safe. Until my hope was lost with the proof of your death months later. My world broke. And although it was mended, a piece of it is still missing and always will be.